Oh. Oh. Squirrel. Gata pa oh. Hello. Hello. Yung dalawa. Bata pa. Malabo pa siguro mata nito. Ulit na squirrel. Ngipin pa yan sila Lin. So yun, nakakuha to sa bamboo. Oo, no? Patago. Kaya nasabi ko may ipugan. Meron pa yan dito. May ipugan tayo isa sa mangga. Ayun, no? Cute yun. May dalawang pugan.